Name, hatüo All India Radio Kohima. Hipak wok mepu tenga me nga ngoipu phei jamshe, tenap mepu Konyak tatem ükong wongnang. Ngaolan manwan-e phanang. Üwangne ngaolan ükeng lan. Jal Jeevan Mission phang me, te wok percentage nanjing ongpu shongoi tao she Centre i. Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi-e officers lante hipak jeileipu hei toishao üla ngaipu phei shenlak jingne kang. Üne, Aoleng monyu okkeshange haopu üne lanyikpu phei yonge yino ne mo she i. Ngaolan khoi-e phanang. Central sokali-e chingshaolan nyoi mepu noksalan te wok percentage nanjing-a nokte jaoshapu yinglak yeng pei oknang she i. Jal Shakti Ministry-e lak ja haja tenga me nga chingshaolan-a Har Ghar Jal me ongpu jaitam ngao phayangki. Yelakpa crore 11 lak 66 noksalante pipe me yeng phanang she itam. Gujarat, Telangana, Goa, Haryana, Punjab üne Union Territories of Andaman and Nicobar Island, Daman Diu and Dadar Nagar Haveli, hatüolan nyoi me ministry phang me noksalan khongkümpu me yinglak yeng tüonang she ministry-e iyangki. Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi-e officers lante hipak jeileipu hei toishao üla ngaipu phei shenlak jingne kang me tongyangki. District Development Coordination and Monitoring Committee, DISHA, Niuland me haja nyih meeting yahwante ngaoyangki. Iye DISHA-a centre-e sponsor ne mengpu scheme lante leilak jingne ling ngaipu ngohnang. Hüyange grassroot level me development peilak jingne officers lan kaiye pangyoha te taitamlak jingne nyinge tam. Meeting me Department of Food and Civil Supplies, Social Welfare, Agriculture, Horticulture, Medical, Education üne Land Resources halan department-e meeting me wanghanyi 18 mepu wanghanyi 22 mong me yahpeipu central schemes haowe tam. Mapu ülao schemes üne district me ling peilak-o tai ngaoyangki. Konyak Naga kahtalan-e Aoleng monyu-a okkeshange haopu üne lanyikpu phei yonge yino ne mo she iyangki. Üjoi üyong Aoleng temyange ülao Naga kahtalan-o ome mo taitam te peiyangki. Konyak Aoleng taitam wanghanyi 23-a Konyak Union Kohima-e moishapyangki üne Mopong Hongkong Union Kohima yin nokpu ne menge Naga Heritage Kisama me yahyangki. Taitam me ngaowante Minister for Tourism and Higher Education Temjen Imna Along-e Aoleng monyu-a Konyak kahtalan shaha jingne yeji hüpoi Naga kahta khongkümpu jingne ngohnang she ngao. Nagaland-a tamhanpu yenangpe taijam taipong-e shüpsha-e yongha she i. Along-e i, tenyihpu Naga kahtalan üjoi yongtepu hüyange shüpsha-e ngohhu tainang. Yoiyoi nyupu wanglam hei nyonge wanglam me tei yemongpu ngohne ok hüpoi toman-a ja ngohnang she yelakpa Along-e hüke itam. Minister pa-e Naga kahtok-a jongjapu Nagaland üne moiman phei jalonpu Nagaland ne menglak jingne monghüm ngohnang she iyangki. MLA A Nyamnyei Konyak-a-o Aoleng mo wongpong ne mengpu jang me ngaoyangki. Nagaland me human rights mengtampu jingne Naga Frontal Organization ükhong peli jam me international community te ngaokeng mengpu te leilak jingne tonge nyanpu pha. Menyih Naga Hoho, Naga Mothers Association, Naga Students Federation üne Naga People's Movement for Human Rights iman-e-o United Nations Declaration me ngohpu kih Naga kahtalan jing rights taitüolak jingne ngao. Framework Agreement wanghanyi 15 solution phalak jingne Government of India-e Naga kahtalan phei jeng japu yahpu taitüoyangki. Hüpoi centre-e janpu ngao me monghüm yenang she hatüo khong-e hüke iyangki. Naga Frontal Organization lan-e Government of India te iman ngaophen te ishilak jingne hüyange solution te peilak jingne yoppe toyangki. Numan-e All India Radio Kohima mepu ngaolan yelakpe jainang. Hatüo ngaolan-a News on AIR app üne YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Advisor for Transport and Technical Education Temjen Manba-e Nagaland me technical education wongpong ne mengpu jeng i. Department of Technical Education-e haja nyih minyong phapu taitam me Temjenmenba-e hüke i. Technical education kaiye diploma yahyange ngohpu lainyüo nahalan te toimoklak yaphan ngai tamnang. Pughoboto Subdivision Planning Development Board-e üla li ngaipu MLA Dr. Sukhato A Sema i woipu phang me üwangpa meeting menyih yahyangki. Meeting me Pughoboto me fire station üne SBI ling ngailak, Sub Treasury Office linglak, Ad Hoc Town Council-a Town Council ne ling tamlak, üne Land Resources Department hatüolan jang me taishangyangki. Dr. Sukhato-e i li tampu jingne minyong phapu ngao itam hüyange sokali toijongpulan te Pughoboto development jingne lam kahmük longkho mei linglak jingne ngao. MLA pa-e tangshimlan te wonwangpu lam te mongphalak jingne heng tamyangki. Kohima Police-e menyih kahta nyi küp hüyange heroin ngin crore 3 lan jing Khuzama Interstate Check Gate me phoyangki. Police lan-e ipu-a Imphal mepu Guwahati te tapu yanjam number ML 11 1111 pheipu Toyota Fortuner me phoyangki. Ngaokhüm kaiye pangpu ülao toinan 2.5 kilos nanjing-o taoyangki. Drugs and Psychotropic Substances Act phang me Khuzama Police Station me case file ne mengyangki. Mon Battalion of Assam Rifles Headquarter IGR North phang me Lapa, Tela üne Longlem Village, Tizit Area, Mon District me menyih lam me yonglak jingne solar light tamyangki. Hatüowa Aoleng mopu min me Operation Sadbhavan phang me hüke jampongpu ngohnang. Headquarter 7 Sector Assam Rifles lan-e We Care campaign taitam Yangkao Village, Mon me yahyangki. Hatüo campaign-a ching mepu lante medical supplies üne ülao wongpong ne mengpu tohinan me jamlak jingne yah. Assam Rifles troops Yangkao Village moishappu Aoleng taitam me omyangki. Taitam me kahta 500 te nyeiye UP Chingshao, Iyang, Shingnyu, Y Chinglu üne Tamkong mepulan-o ome meitam yahyangki. KNSK sheko khong üne Yangkao Students Union te ngin me jamyangki. Assam Rifles Battalion-e naha nyi Chenloisho Mon District mepu Sainik School Pungwa me li ongpu jingne mongmei minyong phapu taitam yahtamyangki. Minister Housing and Mechanical Engineering P Beshanmongba Chang-e menyih Tuensang me tewok shepupa Chang Vedoshi Satsang General Conference me yinjingpa ne peiyangki. Taitam me ngaowante Students Union-e Dolan Wilson taitam kaiye toinanpu lainyüo nahalante shingngin me jampongpu jingne minyongpu ngao itam. Yelakpe Loyam Memorial Trophy ngaipu-e district me tangshimlante wonwangpu lam me yatüsho ümei ngaitampu jingne minyong phapu ngao itamyangki. Ngaolan sho ipe ngaolan ükengnyulan yelakpe jaine tamnang. Jal Jeevan Mission phang me tewok percentage nanjing ongpu shao ngoi tao she Centre i. Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi-e officers lante hipak jeileipu hei toishao üla ngaipu phei shenlak jingne kang. Üne Aoleng monyu okkeshange haopu üne lanyikpu phei yonge yino ne mo she i. Tene mepu ngaolan halan. Sha-a jailak hem-a menyih Kisama me yahpu Aoleng monyu taitam me lokpu hem ngohnang.